ixhoba elininzi. Ndikuthiyile ukuxoka, lisikizi kum. Ndiyawuthanda umyalelo wakho. Ndikudumisa kasixhenxe ngemini ngenxa yezigwebo zobulungisa bakho. Banoxolo olukhulu abawuthandayo umyalelo wakho, akukho sikhubekiso kubo. Masindulule le nkonzo yanamhlanje ngokuthi sivumeni sonke hymn 264, "Isabatha namhla Nkosi, imini yakho. Bayavuya abantu bakho ngale mini yakho. Wawuphuma namhla Nkosi engcwabeni lakho, wakufisa ukufa namhla ngokuvuka kwakho. Uvukile wena ntloko yabo bakholwayo, sakuvuka nathi ngoko thina sikholwa." Ithi besokugqibela, sibulela wena Nkosi kuyo le ndlu yakho sinezinto zonke thina ngokuvuka kwakho.